Pini a neli lam kaningjeji abang ke kasorsar alam. Chethan ta po, kasorsar kali. Bang aphan sorsar ong pusi kipudun thu abang si neli ke pini kaningje mi. KSA pu amen ke neli ke enam di, KSA amen kali. Thongson Rongpi. Nangli KSA pen amen en pensi nangli Thongson Rongpi pen George Timung. Nanglitum banghini aphan Karbi solangdo arat atum nangkedokde thitang. Nanglitum pen ajoine, ke, mata khei, angbong u klung klung. Lasi labangso u klung klung ke nangtum KSA amen enponpo. KSA pute monit atum ke aning achethe dokok mati di. Nangtum KSA aruk damde. KSA, pilo, KSA bahar nangtum ke bahar jot kali. KSA anghor nangtum ke anghor jot kali. Nangli methang anghor si kachinghor. Non ne ponji abang ke. Kai, amat laso APHLC, APHLC, APHLC alam. Anu kaprek aphan nanglitum complain thelo. Tuliram Ronghang, anut anut a-media aphan kangbai, korne kangchek, nangtum iti bak press meeting ni thek ma. Iti bak media along nangtum lam ningje thek ma. Munathon, khei aphansi ko-an one, nangkangnek choi, nangkepudot. Iti bak press meeting ni ma, iti bak nanglitum Muna Johan aphan puthek ma. Thangta ap-e, lahei methang Karbi hijat. La Karbi atum aphan thek lengleng re lengleng lo, lapu ta la kepudun tot. Ka-disturb dun pen abhere ke nangtum thang thekthelo. George Timung. Nangli mathai tame tu. Lasi nanglitum KSA amen ke-en pen lok ke lahai lam ningje re nangli. Lapen non KSA atum nangkechini tanglo nangtum hamphang angbong pu hedi. KSA atum an nangchini tanglo. Nangtum banghini aphan nangchini tanglo. Apotsi nanglitum pu abang kalilo, neli nangchiningri thu abang ke. Longri khei dhorom dak Sixth Schedule havar hanti mate ning arong kedolongji, ning arong amonsam kedolongji aphan abang le. Laso amei atum le support dunlo. Non ke rat det atum aning kedokde asong alongsi nanglitum abang ke song pulo ke rong arat atum ke aning masi ingsamsedet. La apotsi neli nangtum aphan nangchiningrilo. Nanglitum ke nangporhi do atum lo pute, nangtum ke porhi do joksi lo, ane aring sle tanglo bonte. Netum ke kaike ta nangtum atovar nangcholangji, akeme lam nangthanji bon. Akeme atovar nangjaponji bon. Sob nangtum ke sorsar alam loksi media along ta vangji, nane YouTube along ta damji. Pulote netum rong aso atum ke neli chot kali. I rong ber rong thak. Ho, nelip nehang amun ta pusi ningje. KSA pu amen enpo la Thongson Rongpi atum mokha chohoi ra. Pu amonit si amunak lo. Lapu pulote kopulo don atum. Matha dam tha he. Kaike mat, nangtum iti media ingni plutpo. KSA amen pen ingni plutpo. Mui te ban. Ekdom aphu parting jap tik he. Aphu parting lap tik tik he. Kopi apotsi aphu parting ma KSA pu atum aphan ke mut atum anuttin aning achethe dolo. Sita kaningjeje a-dialogue pu nanglitum banghini. Labang chokche pu kali son kali kethe kere le pute. Lapen netum khei rong aso, Karbi arat lapen Sixth Schedule tribal arat atum kereng nangji atovar ke son kali la. Lek atovar ta bek thana tu. Laso ateng kethe kere ta ma ke complain lok buke. Kethe kere ta ma ke pudun tot lok ke ning masi dokde netum ke. To. Akeme akam nangtum nangkejapon, rat atum aning dokdedetlo, lapen non rat atum aning dok akam keklemji aphansi nangchiningrilo. Rat atum aning kedok, koloma la ingvai pemera, rat atum aning dok akam keklem. Non kevangji, non election apor lo, non election abang ke, matha damtha ke-ong muchot ke APHLC. Neli chinidaklo. Neli chinidaklo, APHLC si kache ke-ongji aphan ke klangdaklo. Lasi neli ako asong kaprek kaprek anap bi, kelema ASDC atum ta ale si avelo mati di. La pak phokep rokep a vote kelongji ajoine lo ke. Alam nangparbak kontha pro nangnelo. Narbak kontha pro nangnelo. La, alangtum bar APHLC along vangno, chesong rap melo na. La-an avelo. Athe ASDC along vangji pu itum ning hang. ASDC along ke monit ma sapur abang avedet bonte nonke. ASDC along komat sapur abang do ave ho. Nangtum la ko-an do ma kachepeng nangtum nangriri kele, nangkeng kele, nangli de kele, nangli ingtur kele, la-an si hatum nangdodun phrong chotlo. Ri lele keng lele pen nangkarjuton pen nangkachesikdun ke inut ta avedetlo. Lapusi alangtum vangji si me ASDC atum ta nang-arvek kun thap ra nangparte khei me nangji le pute konama khei ke ardi alin ong-e le pute pusi khei ke me pu ardi ke non APHLC along si dokoklo. Lahelo neli putangji ma ke lasi lason kaprek kaprek atum pen tame longri khei me nangji le pute jong he nangtum chardak thomkep setame haidun masi haidunde. BJP sorkar along chepatedunji chepatedunde ke non APHLC J I Kathar inutvetlo. Congress ta upai avelo, AICC ta upai avelo, CPM arong ave onglo. Te ke pulote regional itum tribal arat kereng nangji le pute non APHLC le pangtang atiklo, la matha dam-ik tha. Lasi KSA atum abang matha dam aklong lipik nangji non neli pudam abang ke. Sekada la George lapen Thongson, nanglitum masi media along ahut pen hur pachodu tiktik ke KSA amen lerok tiktik ke pusi hur chodu tiktik chot. Nangtum Thongson Rongpi pen George aphan lok pasante lam ta nangkethan abang si avelo non. To, neli pini an ningje dam bo-elo. La-an alam chipu-et aphi ta neli ta komat ajoinelo. Khei longri, dhorom niti me nangji pu kamatha dam kabor-i dam pen ajoine si alanglitum pen ta lam thama mate pu itum lam pangjar a box pen si ilitum lapu chethan chepulo, so chetai along si neli vanglo. Matha dam-ik tha, nanglitum ta matha-ik nang lapen rat ta matha-ik nang, la si ington-ik koklo, kardom.